Después de muchas diatribas en una cumbre presidencial, los líderes zarparon en un paseo oficial. Repentinamente el cielo se nubló, el barco en el que iban de pronto naufragó. Y así fue, y así nació la isla presidencial. Dale, a ver, pega, contacto. Funciona. Hoy se cumplen 9 meses del naufragio de los 12 mandatarios latinoamericanos. En economía, la pobreza en América Latina fue erradicada por completo. El Producto Interno Bruto de la región aumentó en un 53%. Y el crimen desapareció por completo. Esas son solo algunas de las cosas positivas que nos dejó el naufragio. Torre de control, atención, por fin veo la isla. Estoy volando sobre ella. El motor está fallando. ¡No! ¿Escucharon? ¿Algo de una isla? Un avión y un motor. Señor. Ahora no, Evo. Estamos tratando, chicos, de resolver un misterio. Una isla, un avión, un motor, una explosión. Está difícil este acertijo, carajo. Señor, un avión se acaba de estrellar en la isla. Tenemos que hacer una expedición para buscar a los sobrevivientes. ¿Quién me acompaña? Yo personalmente guiaré esa expedición. Yo voy con usted, señor. Yo también los acompaño. Mi deber es rescatar a los sobrevivientes. Así quieran matarme. Vamos, que tengo sed. ¡Ay, carajo! Me duele el pie. Espérame, Lula. Evo, detente, chicos, estamos cansados y tenemos hambre. Mira, Evo, eso que está ahí no es comida. No hay nada, señor, solo esos hongos. Evo, pruébalos tú primero. No vaya a ser que la CIA los haya colocado allí y me envenene como un bobo, chico. Un intento de magnicidio. Sí, señor. No pasa nada. Están... Señores, ahí están los restos del avión. ¡Vamos! Evo. Bueno, pues. Correa, revisa la cabina de pasajeros. Hugo, revisa el puesto del piloto. Yo voy a ver si hay vida. Volvamos a la playa. Aquí no hay sobrevivientes. Suelten las armas y levanten las manos. ¡Santo! ¡Lugo! Piñera, Mujica. ¿Cómo que si hay sobrevivientes, Lula? Nosotros no llegamos en ese avión. Irónico, considerando que tengo como 700. Es un chiste. 7. ¿Y entonces cómo llegaron a la isla? Íbamos a la cumbre del Mercosur cuando el pelotudo del avión entró en un vórtice que nos llevó a través de un viaje por distintas dimensiones paralelas en diferentes eras geológicas. Allí chocamos con nosotros mismos en el pasado, pero dentro de un futuro como la de mi Montevideo gris en un fardo. ¡Chan, chan! ¡Ah!
Honduras, Micheletti, Oea y llama. Estaba sufriendo demasiado. Igual ya no servía para mucho. Yo me quedo con el sombrero. Te lo compro. No, y mío. El sombrero es del pueblo. Después de muchas